Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimu rin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ng ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing Ibpa ring sabla. Pagnasan mung itimawa ring sablang tau, kapamilatan ning kalayan a mipagtagumpen para kekami, king mabayat nang paralan Jesucristong Anak mu. Dinan mu keng metung a tune diwa ning pamagmisyun, ban maging balayan mu kami a makabuklat king balang tau at kultura. Ipayabut mu kekami ing mapakumbabang pamangilala king mayap a mayayakit nu man karin, ba ming ayubug pasibayu at agawang ganap king wangis nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu sasabian na iti, daratang na ku ban tipunan ku la ring memalen da ring sablang bansa. Potang ikua ra nang mitipun-tipun, akit da nung nanu ing arapat ning upaya ku at abalu ra king aku ing mamarusa karela. Dapot itagan ku la ring mapilan karela, at itubud ku la karing bansa at karing mangarayung lugal, a e pa mibalitanan king kabantugan ku, o e pa menakit king degulan ku at upaya. Karin Espanya, Libya, at Lydia, kambe ring mangagagaling dang talapamana, at karin king Tubal at Haban. Ihayag da busal dareting bansa ing kanakung kayupayan. Iyuli ra la antimong pasalubung da kanaku ring kekong kabalen a atyu kareting bansa. Iyatad da la ring banal king bunduk-bundukan karin Jerusalem. Pakasake la karing kabayu, asno, kamelyu, karing karuahi at gareta, antimo nung makananu dang Israelita magdala lang ain a trigu king templo karing lulanan a malinis. Gawan ku lang pari at Levita ring mapilan karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu karing dalit. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau, keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu, at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Akalingwan yu na wari itang amanung babie sikanan lub a yapse ning Dios kekayu antimong anak na? Anak ko, e mu gagawan alang ulaga, nung wari't ing Ginu itulid na ing kamalian mu. E ka paisira lub nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu, didisiplinan no ring sablang kaluguran na, at babarugan no ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa ning metung a ibpa. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra king ing Dios tuturing na kong anak na. Atin waring anak a e bitasang perusan ing keyang tata? Neng daralan tamung kasakitan ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibuburian. Dapot kalabas na ding mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan at mikakalisyon la. Inya, itas yu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu ring tud yung mangaina. Isulung yu ing kekong pamaglakad karing gasgas a matulid, ban keta ing bitis yung mepile e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ita ngan pu, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa nung e mu king kapamilatan ku. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Sindu nang Jesus ing pamaglakbe na, tuturu ya karing balang balen at baryung daralanan nang papunta Jerusalem. Ating metung a kinutang keya, "Ginu, ditak la mu ring taung miligtas?" Pekibat nang Jesus, "Pagpilitan yung milub king makiput a pasbul. Sasabian ku kekayu, dakal la ring bisang lungub at e la milub. Kabud sera ne ning manibala king pibale-bale, mibata kayung makatalakad king lual at katuk na kung katuk. Sabian yu, 'Ginu, paluban yu kami.' Ipakibat na kekayu, 'E ra ko balu penipatan.' At sabian yu, 'Kesulu mu kaming mengan at meninum at tinuru ka karing balen mi.' At sabian nang pasibayu kekayu, 'E ku balu nung nu ko tau. Dumayu ko kanaku, ikong sablang mangarok a dapat.' Tumangis kayu at mitigis a ipan kabud akit yung atyu la king kayarian ning Dios di Abraham, Isaac, at Jacob, at ding sablang propeta, at ikayu naman mitabi kayu. At datang la ring taung ibat king aslagan at king albugan, king amianan at king mauli, at lukluk la king lamesa king kayarian na ning Dios. Kanita, ring makatauli ngeni miyuna la, at ding makauna ngeni mitauli la." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Ing pu kanung banua, ing kanung banua, regalu ya, kalam ya karing taung mibie-bieng mayap keti king yatu. At ing impyernu naman pu, para ya karetang dinapat marawak. Anung makanyan, ing purgatoryo, para ya pu karetang sablang atyu pa king libutad, detang incomplete a tau. Mengari ya mu pu waring apartment mu yan, atlu ya palapag yan o floors yan. Ing banua, yapin ing top floor, ing purgatoryo, yapin ing middle floor, at ing impyerno naman, yapin pu ing king lalam, ing ground floor. E ku mu pu balu nung dimdam yu ne iting kwentu tungkul karing kaladwang miras king purgatoryo. At nu kanung karakal ding kaladwang miras king purgatoryo, inya kanung atyu no king purgatoryo deting kaladwa, ikit de pu kanu ing karelang kura paroko, atyu ya mu naman pu kanu karin. Mengasdan la, mengabigla la. Aba, Among, kapilan ko pa pu keti, atyu kayu rin pu pala keni king purgatoryo. Among, e ko pu bage keni, uling ikayu ing kekaming parish priest, dapat pu atyu ko king top floor. Dapat atyu ko pu king babo, Among. Ngarang mengabigla at mengasdan deting parokyano na niting pari. Ngana niting paring mekibat karela, "Psst! E ko masigla, e ko mangye, pota migising ya i Bishop, atyu ya king lalam." Ing obispo, atyu pu ya pala king impyerno. By the way, e pu basihan, e garantiya na pari ka king banua milub ka. Ali. E pu basihan na pastol ka, obispo ka, king banua dire-diretsu ka. Ali. Masakit pu ing lulub banua. Tutu ita. Antimo pu ing amanuan na ning mipasag a ebanghelyo ngening Domingo, pagkapilitan yung milub kayu king makiput a pasbul. Masakit pin naman pu talaga ing lulub king pasbul na ning banua. "Strive to enter through the narrow gate," ngana ning Ginu kekatamu. Aliwa mu pu ing pasbul ning banua ing tutukuyan nang Jesus kaniti, ne pu? Aliwa mu pu ing pasbul ning banua ing amanuan na ning Ginu. Mas tutukuyan ne ning Ginu kaniti kekatamu, yapin pu ing pasbul ning bie tamu keti sulip. Ing pasbul ning bie tamu keti pa king yatu. Balu ta naman pu, e pu pane manawa ing bie. E ya pu pane malualas ing kabilian tamu keti king yatu o keti king sulip. Kumbaga, king pamangan, e pane babi ing ulam. E pane babi ing ulam. Kabud dinatang na ing masakit king bie mu. Kabud dinatang na ing maskup king bie mu. Aya pin na pu ita ing amanuan nang makiput a pasbul ning Apung Ginu kekatamu. Alimbawa pu, bie talasawa, bie parokya, bie pulitika, atin la ngan pung makiput a pasbul deti. Atin la ngan pung makiput a pasbul deti. Potang saslam na, potang saslam na ing misan mayumung pamiyutos. Pota pung babayat na ing dating mayan a pupusanan, anti na ka mu naman kanitang atyu o dadalan king makiput a pasbul king bie mu. Natural mu kekatamu e. Natural mu kekatamung tau ing lisya tamu king maskup. Natural mu pu kekatamu ing miwas tamu king makapuput. O te yu pansinan, obat pin naman burianan mu o burian mu ing masakit nung pwede mu naman palang pangilagan iti? Ale? Obat pin naman burian mu ing masakit nung pwede mu naman palang iwasan o pangilagan iti? Pero ing Ginu aliwa ya ing panagkat na kekatamu. Pagpilitan yu, ngana. Pagpilitan yung milub kayu king pasbul a maskup, king pasbul a makiput. Ing kutang, bakit? Nanu ing sangkan na ning Ginu kaniti? Buri na ba ning Apung Ginu kekatamu ing misakitan tamu? Kasi paluban na katamu e. Pagsumikapan yu, pagpilitan yu, pagpursigyan yung milub kayu king makiput a pasbul. Bakit? Nanu ing sangkan na? Buri na ba ing misakitan tamu? Ali, ing pakibat. Ali, e misakitan, nune ban kanita akwa tamung mipaldan. E misakitan, nune ban kanita akwa tamung mipaldan. Balu yu pu, ninuman pu kekatamu ing milabas king maskup. Ninuman pu kekatamu ing milabas king makitid, mie ya. Ninuman kekatamu ing milabas king maskup, king makiput, king makitid, tumibe ya. Ninuman kekatamu ing milabas king masakit, king mabayat, king maskup, lumalam ya, minawa ya, aliwa mu ita, marayu ing dasnan na king bie na. Ngana pin pu nitang kasebian king Filipino, kapag ka maiksi ang kumot, dapat matutong mamaluktot. Kapag ka maiksi ang kumot, dapat matuto kang mamaluktot. O, e yu pu pansinan, potang makiput. Potang makiput ing kabilyan, kikiput mu naman pu ing kayapan. Potang makiput ing kekatamung kabilyan, makikiput mu naman pu ing kekatamung kayapan. King makiput a kabilyan, ing sabla-sabla, ing e gana-gana, kikiput mu naman. Nanu la reti? Isip, salu, ganaka, pakalulu, inawa. Inya pin pu atin tamung aus e, king amanung sisuan, saskup ku salu. Nga da ring aliwa, naninikip ang aking dibdib. So, buri nang sabian, kikiput, kakaskup ka salu kanita. O ini pa pu, o ini pa. King pung traffic a singitan king dalan. Balu pu neng kai ing magmaneung mapinu, maging yang barumbado, potang unahan na. Potang singitan na, potang asaran na, potang pikunan na, atin pa, barilan pa karing aliwa. Pero, potang atyu ka pin naman, potang pin namang maganaka ka, maging maganaka ka, maging manawa ing bie, potang maganaka ke. Saguli mu ing maging maganaka, potang manawa ka king bie mu. Pero kabud gibit ing kabilyan mu, neng kai, pelalung ing kayapan a kakalingwan mu. Mayan ing maging maganaka, potang atyu ka king manawa. Pero kabud gipit ne ing kabilyan, yan mang kekang kayapan, keka yang akakalingwan. Dumalan ka pin naman king maskup. Dumalan ka pin naman king maskup, kanita abalu mu ikang tau nung miligtas ka. Lumabas ka pin naman king maskup, king makiput, kanita ikang tau abalu mu nung ing kekang ganaka at kayapan agyu mu pang kawatan. O e yu pu pansinan, ikayung talasawa, mayan ing maging mayap a manuyang nung katubale me ing kekang katuangan. Pero masubuk ka kayapan. Mayap ing maging manuyang nung e me katubale, nung e me kayabe king bale ing kekang katuangan. Pero masubuk ka kayapan ikang manuyang nung kayabe me king tuknangan ing kekang katuangan. Ale, timan-timan kayu. Buri nang sabian nita, tutu. Saguli mu naman pu ing manungkulan malinis e. Potang ding kekatamung pamuntuk, e la magmalabis. Saguli mu ing manungkulan malinis, nung ding kekatamung pamuntuk, e la magmalabis. Pero, masubuk ka pin naman a kayapan a tune kang marangal, nung garapal la man ding atyu king babo mu, pero ika, e ka makikiisyoso mu. Dakal ya pu delanan pasbul a makiput ing Ginung Jesus king bie na. Pero ikwa nang tinibe Jesus kareting karanasan nang makiput a delanan na king pamibie-bie na. Buri nang sabian, e ya pu pepaisira i Jesus king maskup. E ya pu pepaisira i Jesus king makiput. E king manawa, nune king makiput a kabilyan ne ikit i Jesus, ikit Jesus ing Ibpa nang atyu banua. Bakit? Uling king makiput na akilalang Jesus ing tibe na, ing sikanan na. Kumbaga, king maskup ne akarungut ning Ginu ing kaligtasan na. Iti pu ing panagkat na ning Ginu king balang metung kekatamu. Pagpilitan yung milub kayu king makiput a pasbul, ngana kekatamu. Bakit? Uling king makiput a pasbul, karin na katamu akikilala at karin taya akikilala ing Ginu a magkalub kanawan at kaligtasan kekatamu. Amen? Talakad ko ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu ban kalupa ning Dios, matula talang tanggapan ding sablang tau karing pusu tamu at pibale-bale. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ulitan ye pu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king Santa Iglesia, ban kapilan man e tuknang mipapasyag king ebanghelyo karing sablang balayan, lengguahi at kultura, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano, ban e la manatiling makakulung kilub ding sarili rang katangian at tradisyun. Nune pabandian de ing metung at metung kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing sablang masisira lub, pauli ning kaplas ding kapagsubukan at sakit, ban e ro isara ding karelang pusu, nune mabiasa lang sumulung, kapamilatan ding karelang kasakitan, anting tau at anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Para karing komunidad tang Kristiana, ban misanmetung tamu, ban alang manamdaman anting metung a dayuan busal tamu, ban makabuklat tamu king metung at metung at karing sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan at ding Lectors and Commentators Guild, Josuel Pamintuan, Gonzales and Serdan family, at Katrina Bona, para king aldo nang kebaitan Andre Difontorum, at para king personal nang kayadwanan Allen at Elena Infante, Emeline Guevara Angeles, Leila Abiog, Evelyn De La Rosa, Faye Manalo, Jonel Pamintuan, Mark Alfred Pabalan. Pangadi taya pu para king successful board exam na. Para king malagwa nang kapaldanan Sonny Bustos, Herminia J. Roberto, Ines Sunga, Jerome Tayag, Anita Chodin, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran tamung masakit. Idala no sana at iuli king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na i Norma, Maria Virginia, Teresita Arce, Brigida Ravancho, Purificacion Gelacio, Alessandro Garcia, Amado Garcia, at ding kaladua king purgatorio. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tipunan mo ring sabla king kekang kayarian. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung kekaming Dios, gawan mung makirake kami king lugud mung makabuklat karing sablang tau, at matula mi la sanang tanggapan king kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo gewa na keng balayan mu. King kekang lugud pagkaluban meng kapayapan at pamisan metung ing kekang Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika ing bugtung mung Anak at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening misasan metung tamu king kapayapan. Nyo i Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Nung makananu nong tinubud ding kayang apostol, makanyan na katamu namang tutubud ning Ginu ngeni, ban ume king mabilug a yatung maleparan, mipasyag king kayang mayap a balita, kambe ning bendisyun ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.